Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sore. Di videoku hari ini adalah memperlihatkan hujan di sore hari. Hujannya awet karena hujannya jatuh di hari Jumat. Tadi sudah berhenti. Tadi pertama turun jadi berhenti tadi. Mulai lagi sekitar 1 jam mulai lagi. Ini rintik-rintik lagi. Memang kalau hujan di hari Jumat itu hujannya awet dan berkah. Jadi tidak bisa kemana-mana, hanya di rumah guys. Oke, assalamualaikum.